Ante kedam ke. Bor-i bor-a chitur chitar pen undun chilo ko. Ante nang ke tongvi. En, ne ante lapulo, bang athe apha, nang son thanglo. Ko-an bak dibi-on mari dunlo ko nang ke. Ah, dibi-on pupi delo ko, jo consider consider kami undunlo. Ante nang ke, ko-an bak dibi-on mari dunlo ho. Nang son thanglo ko, bonta Arnam nang ko-an jo kopu kopalo ne, second dibi-on kelong dunlo. Ba, puti nang ke methuk pilo ko, ne an susi delo. Ante neke ahok peke, second dibi-on kesusi nang ko, neke first dibi-on si long nang pulo. Ne tokbom ho neke matha let ko, ning doklo suma, me ok klem klem aning pulo chok ma. Thekthe delo, tokthekthe delo. Ivang ikong ko sawang laplo. Neke ning doklo suma ke matha damthai vesi neke tokthekthe delo. Nang son ning doklo suma matha damthai do tin ta. Second dibi-on chole neke first dibi-on si long he ko. Ante nang chumen chomon arloso ke ko, konat lo ma. Ai, konat ta non lo ma arloso le, nang chinilo bo. Papo lo chongvi. Papo lo kalilo, non Karbi Anglong viral pu ke nang chinilo bo ko. Laso arloso aphan ta viral keso bonlo amat, ha, bang sarmar lo kadun juilo. Amat nephan ke nangpachor samserlo, thuanglo. Eh, kalang ma, chini ko, ne hotel arjulongle, pini detlang. To, choklo, non ke lahai alam ke, dak itum kevang ke, lahai alam ke chethan si kevang kali. Real koson ma pu nangchelang si kevang. Mo kaprek arni le chethan lahai alam ke dei. Oh, hoi ta hoi ko chongvi, ne ta hem pale ta pranang jo, ne pu nang chong ne pu real koson ne pu. To, tangte chekang mo penap le chetong thanang dei ho. To dei chongvi ho ante. Ne thu ke kematha dam ta bidi jut koklo. Hem kopusi kepale dam haji ma pulo. Isor matha damjit ko, Isor matha damjit ko, Arnam, nara nara bete nang velo Arnam ho. Anta pini thu ke ne pu aphan koson lo chethan nang pulo ho. Ta kopulang, pini thu ke ahok alam ke chethan nang ko ke. Ta, jano, Arnam cholo ho.